uretse ba bandi bose babeshya benshi batazi imiti. Hana abavuzi gakondo Sante Trinite Kifaro Ntare y'Irungu dutanga imiti yizewe kandi ivura byihuse. Tuvura uburozi bw'amoko yose, imitongero, amahembe, abazimu, imandwa, nyabingi, ibitega, ibitama, roho mbi, ibiheko, abarangi, amashitani, nagisida zindogano, urugo bazinze, ubumuga, inyenyeri yibwe, ibitegano ndetse n'igicuri. Ikindi kandi dutanga umuti usubiza indwara uwayiguteye cyangwa kwimurira indwara mu kindi kintu. Dutanga kandi umuti utuma umuntu batamwirukana mu kazi. Ikirenzeho dutanga umuti utuma uwakwibye agafatwa aho yaba ari hose. Si ibyo byonyine, dutuma amahembe, ibitega, abamarayika na roho kwishyuza ibyawe n'uwakwambuye akakwishyura. Tukaba dufite umuti ugarura mu rugo umwana, umugabo ndetse n'umugore. Ndetse turaragura, turashika, turapfumura, tukabona byose wifuza kumenya ndetse tukabishakira intsinzi. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 079 17 396 76 ndetse ukanaduhamagara kuri 072 30 43 575.